Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, menjelang perayaan Idul Adha 1443 Hijriah tahun 2022, pasokan kambing di Banjar masih menurun drastis. Bubuhan penjual hewan ternak kurban mengeluhkan berkurangnya pasokan hewan ternak tersebut. Begitu pula haraga tukarnya matan luar daerah nang naik signifikan. Kambing nang didatangkan berasal dari Sumatera wan pasokannya hanya 50 ikung, sehingga kada mencukupi permintaan untuk kebutuhan berkurban. Menjelang perayaan Idul Adha 1443 Hijriah tahun 2022, pasokan kambing di Banjarmasin menurun drastis. Bubuhan penjual hewan ternak kurban mengeluhkan berkurangnya pasokan hewan ternak tersebut. Begitu pula dengan haraga tukarnya matan luar daerah nang naik signifikan. Pandi, salah seorang penjual kambing di Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 6 Juli 2022 memadahkan, hampir 70% turunnya pasokan kambing dari berbagai daerah ke Banjarmasin. Kambing yang didatangkan berasal dari Sumatera wan pasokannya hanya 50 ikung, sehingga kada mencukupi permintaan untuk kebutuhan berkurban. Selain berkurangnya pasokan, haraga kambingnya pun, ujar Pandi, mengalami kenaikan. Bahkan biaya pengiriman seikung kambing nang biasanya hanya berkisar Rp80.000 matan Pulau Jawa ke Banjarmasin, namun pengiriman matan Sumatera ke Banjarmasin justru mencapai Rp600.000 seikungnya. Untuk memastikan permintaan pelanggan menjelang Idul Adha tetap tercukupi, maka ujar Pandi mencari kambing hingga ke berbagai daerah. Pandi menambahkan, harga kambing tahun ini Rp4,5 juta seikungnya. Paman, ini kayapa mungkin ya H-4 menuju hari raya kurban untuk pasokan kambing sendiri seperti apa? Ya, sebenarnya gini ya, agak kecewa-kecewa, mengecewakan sama pelanggan-pelanggan terutama kan. Di samping nggak memadai pasokannya juga, harganya juga. Jadi kami ini sangat anu, sangat nggak enak sama pelanggan-pelanggan. Oke. Soalnya harganya terutama kan beda 1,5 juta dari yang kemarin. Kalau biasanya rata-rata 2,5 juta, sekarang 4,5 juta. Iya, oke. Mungkin untuk pelanggan sendiri seperti apa, Paman? Pelanggan. Ya, cerewet belinya itu. Cerewet, masa sampai segini? Dia Menawar juga. Prosesnya. Iya. Tahunya kan ibaratnya tuh ada yang dengar juga, ada yang enggak kan. Sampai sini ya terkejut. Masa, masa, masa itu. Itu faktor virus PMK kah, Paman, jadi Iya, kayak gara-gara PMK ini nggak tahu kapan selesainya. Mudah-mudahan pemerintah cepat bisa menanggulangi, bisa cepat habis, bisa cepat hilang lah penyakit ini. Berapa, Paman, dari sana ke sini untuk ongkos per ekornya tuh, Paman? Ini dari Lampung belum selesai, satu ekor kambing ini 600.000. Biasanya berapa, Paman? Kalau biasanya kan dari Jawa Timur kan cuma 80.000 aja. Pandi berharap pasokan kambing kembali lancar ke Banjarmasin supaya harganya bisa kembali normal, nang kaya biasa hanya sekitar Rp3 juta seikungnya.